Zagledao se u tebe. Te idi zaigraj s njim. Ni iz našeg sela. A ni daleko. Da ni Vinkovački jesen, ne bi ga nikad ni srela. Biće još Vinkovački jeseni. A ti? I u tebe se ko da neko zagledao. Gori lampa nasred Vinkovaca. Dojdi, diko. Biće poljubaca. A di tvoj momak? Ne znam. Ali je tu negdje. Aj pođi sa mnom. Di? Ja ću tebe ženiti. Ti s neba pa u rebra. Tako je moj deda kazao baki, ona ošla s njim. Ja ti nisam ko baka. Prošla su ta vremena. A može bi ko ona. Zvoću mog Ivu. Ivo! Grad je tako lip. To ruvo, toliko pisme, kola, tambure, ne mogu se nadivit svemu. Jesi prvi put na Vinkovačkim jeseni? Nisam, ali ve godine je posebno. Čast ubrat prvu jabuku nema svaka divojka. Nisam znao da ću danas upoznat najlepšu curu u svom životu. Ova jabuka, dar za tebe. Hvala ti. Moj deda je uvijek znao kazat: momak poklanja jabuku samo onoj u koju se zagleda. Kato, nikad neću zaboraviti najlepše Vinkovačke jeseni u mom životu.